Ertezupp. Et samsdes middags schickde min Mamm mich nao osse Nabber en Komp Tüüt un en Brotwurscht te bringe, weil wir jeschlaut haue. Dat jehüürde sich su. Do sote se bi Schele jrad an der Dösch för de Erte. Et jorf Ertezupp. Niske kreeg ene Teller ut der Kaas un sett för mich: „Komm mer an der Dösch un eet jet mit os. Et jöfft mer bloß Ertezupp, aver die is hüüt besonnisch lecker.“ Tüün brummde sich jet in der Baat un oot witter. Die twie, Niske un Tüün, dat wore Broor un Schwester. Se wore op der alde Dag mer noch alleen. Die Zupp wor ärg lecker, bis op ens. Do fing Tüün aan, die Schale van de Erte op der Dösch te späue. Do wurd Niske äver koad. Wor doch noch ene Vrieme an der Dösch sot. Wor doch noch ene Vrieme an der Dösch sot. „Wenn du dat nit jeweede lettst, späu ich dich die Erte in et Jeseet“, sett Niske. „Donn dat mer räuhig“, sett Tüün, „ich han der Munk voller wie du.“